Бүгүн Элдархан Республика муниципальный терилдилерин багылыктарын кытары көрүстү. Багылыктар оруйондарга нехилектерге бар балыгын яны сыддаттылар. Игорь Борисов орта калыма улуғын багылыгы Евгений Слепцовцун көрсүйгүге, Луска Сааскы калан утун кенеттен чөлгө түйрі үлі қамытын кыстыққа белемнені туғынан туғыласты. Сегодня у нас белгіне уровня у тахыма 777 сантиметр критическая, оттон кенені білеген 5 сантиметр нәшті үрдік түрер. Бір суткайы 7-2 сантиметр у түхер, инегінен бұл у түхері сүрді ақбатарын болсық, бұл маннық улақ тұран мұстыңыра болу, олеген бұл суалғы ескеме проблемалар керектері, оныннатын басқы ошарынан жон ханна олрықтағын бағырықтағын, уға барбыт дейлер жонлары бағырыларынан сүйбәхетті ұл гидагер олрықтағыр, ағыс ұл арғақтаға жонларынан олрықтағыр, сәтті ұл пункт временного размещения ден оттон ханна да бара сидыра оқ болан бұл жонлары олрықтағыр. Вот так вот.